dua boh, hana trok lhèe boh. Nyang dua boh nyan, nyan juga ureueng lôn bantu awai. Maka lôn sangat-sangat lôn tu'oh ureueng nyan kiban. Karena ureueng nyan pernah lôn bantu dalam geumenjabat sebagai DPRA watèe nyan. Maka kon jak peugah ureueng hana beutôi, tapi secara pribadi lôn sangat lôn tu'oh ureueng nyan kiban. Jadi peue nyang geupeugah Mek saat nyoe, bèk ragu-ragu neuh. Hana ragu kan? Na yo neuh keu calon-calon laén. Teuma awaknyan na pakai barét, na pakai bajèe loreng. Hai, kak. Nyan kak nyang kupeugah bacut kak, ka? Nyan kupiah nyang disok nyang barét nyan. Kalau na sineuk bintang bak ulèe lôn kak. Kupeugah bak awak nyoe bandum nyan. Hana na lom sineuk bintang lôn pakai. Jadi bèk jak piyo-piyo awak droeneuh. Teungoh-teungoh malam poh 3 sibuk, hana wih-wih keunoe wih-wih keudeh, hana peue urusan pih. Dan awak droeneuh bèk yo neuh deungon gaya-gaya preman lagèe meunan. Tanyoe leubeh preman jeuet deuh. Ya kan? Ha. Jadi nyoe ka lakèe hiburan saboh teuk keu ureueng droeneuh. Kamoe hana peureulèe jak meujanji. Tapi insya Allah nibak tanggai 27, ureueng droeneuh nyang ka trok keunoe bu seutia lagèe ureueng nyoe neuh, neujak neupiléh bak nombor 2. Singoh.